Minum es seringkali dianggap sebagai penyebab batuk, tetapi mari kita lihat dari sudut pandang ilmiah. Ketika kita mengonsumsi minuman dingin, suhu rendah dapat menyebabkan penyempitan pembuluh darah di tenggorokan. Ini bisa mengganggu aliran darah dan mengiritasi jaringan di sekitarnya. Selain itu, minuman dingin dapat memicu refleks batuk pada beberapa orang, terutama jika mereka sudah memiliki sensitivitas terhadap suhu. Namun, penting untuk dicatat bahwa batuk biasanya disebabkan oleh infeksi virus atau alergi, bukan hanya karena minum es. Jadi, meskipun minum es tidak secara langsung menyebabkan batuk, bagi sebagian orang, ini bisa memperburuk gejala yang sudah ada. Jadi, jika kamu merasa tenggorokanmu sensitif, mungkin lebih baik memilih minuman yang lebih hangat.